Eile oli viimane tööpäev Harju maakohtu esimehel ja pikaaegsel kohtunikul Helve Särgaval. Radar käis Särgavat töö juures viimasel päeval ära saatmas ning küsis, millised on need kolm juhtumit, mis pikkade aastate jooksul kohtunikule eriti hinge peale on jäänud. Koos Arva esineva 29. veebruariga lõppes teenistus ühel Eesti tuntumal ja hinnatumal kohtunikul Helve Särgaval. Aitäh, väga meeldiv. Aitäh, olge tänatud väga kaunis. Juba 1975. aastal kohtunikutööd alustanud Särgava jõudis 40-aastase karjääri jooksul korda saata uskumatult palju. Seda nii kohtusaalis kui eemal. Lisaks inimeste saatust otsustavate õigeks ja süüdi kuulutavate kohtuotsuste ettelugemisele on ta pälvinud oma töö eest riigilt valgetähe teenetemärgi, olnud aasta pressisõber ja veel enam 2014. aastal Eesti aasta ema. Radar kohtus Harju maakohtu esimehega tema viimasel tööpäeval, et meenutada just kohtusaalides toimunut ning heitis koos teeneka õigusemõistjaga pilgu tagasi mõnele tema paljudest kohtuprotsessidest. Milline oli viimane kohtuotsus, millele te alla kirjutasite? Viimast kohtuotsust loomulikult ma väga hästi mäletan, sinna on vist paar nädalat tagasi, mitte rohkem. Sellele inimesele küllaltki karm. Ta sõitis narkojoobes, mis nagu temale sellise tõsise vangistusliku karistuse tingis, oli veel eelkõige see, et kui ta oli kord sõitnud narkojoobes ja juba prokuratuur oli juba saatnud kokkuleppe menetluse korras need dokumendid kohtusse, siis enne veel, kui tuli uus kohtuistung, sõitis ta veel teistkordselt narkojoobes. Särgava on oma pika karjääri jooksul näinud päevast päeva, milline on olnud Eesti elu negatiivne pool. Kui narkojoobes juhid on probleem, millega Särgava sõnul on tulnud tegeleda viimase 10 aasta jooksul, siis 4 dekaadi kestel on tema kohtupinkidest käinud läbi tuhanded kohtuasjad, mis ilmestanud Eesti erinevate aegade kriminaalset elu. Olgu need siis 90-ndate maffeprotsessid või mõrvaprotsessid tänaseks ajastu hõlmu jäänud rummu vangla eluaegsete kinnipeetavate üle. Kohtuniku töö on aastate jooksul ikka tõenäoliselt päris palju muutunud. Mõni eredam näide sellest, kuidas alguses asjad käis. Praegu me ei kujuta ilmselt üldse kohtunikena enam ette. See oli veel nõukogude ajal. Nimelt oli nõukogude ajal tööpiirkondadeks määratud igale kohtunikele konkreetsed vanglad, kuhu selleks, et toime pandud kuriteole kohut mõista, kohtunik koos kohtusekretäri ja tihtipeale prokuröriga ühes autos kohale pidi sõitma. Särgava ametialasse kuulus rummu range režiimiga vangla, kus hoiti neid, kes korduvalt kuritegusid toime olid pannud. Ja noh, muidugi asjade sisu, kui ma praegu mõtlen järgi, et kui raske oli neid asju ikkagi arutada. Ma toon kõige lihtsama näite, aga niimoodi oligi. No, ühes kambris ütleme, noh, oli seal ütleme viis meest. Nii, nüüd üks on ära tapetud. Nii, millised on tõendid? Tunnistajateks? Noh, te kindlasti ju ütleksite, et milles küsimus, et see on väga lihtne arutada, et seal ju 4 tunnistajat vaatsid pealt. Nii küsitled ühte, ta ütleb nii, ei mina ei tea mitte midagi, et mina lugesin parasti raamatut, pöörasin pea ja juba oligi surnud. Teine, ei mina vaatsin aknast välja, kuidas nad seal korvpalli mängivad, pöörasin pea, oligi surnud. Kolmas, a mina jõin teed. Ja ma ei süvenenud üldse, mis seal toimus, eks ole. Palun väga ja need olid need tõendid. Aga sai ka kõik need asjad ära arutatud. Nõukogude ajale järgnesid Eestis karmid 90-ndad, kus Eesti tänavaid juhtisid paljuski ka maffiagrupeeringud, kellest nii mõnigi ka Särgava kohtupinki istuma jõudis. See oli mingisugune teatud aeg, kus siis kuritegelik maailm nagu tõenäoliselt tõstis pead, et keegi istus kuskil kohvikus ja läbi akna siis tulistati ja bensiinijaamas said kokku nii-öelda 2 erinevat grupeeringut siis seal
klaariti arveid ja mitu laipa sinna siis maha jäi või ei jäänud, eks ole. Mõneti võib öelda, et mööda said need ajad koos Särgavaga, kui ta saatis 2001. aastal 90. ühe eredamate sulgedega ehitud kriminaali, autovaraste gruppi juhi Hillar Grünbaumi 6,5 aastaks vanglasse. Grünbaumis sai esimene eestlane, kes kuritegeliku ühenduse loomises süüdi mõisteti. Nüüd on ikka ammu juba need ajad möödas. Vangide, mõrvarite ja kuritegelike rühmituste kõrval peab Särgava inimlikult kõige keerulisemaks aga neid kohtuasju, kus kannatajaks on lapsed. Üks protsess, mis kogu Eestit tõenäoliselt kõnetas, oli väikese Emili protsess. Väike Emili oli 2-aastane laps, kelle tema 33-aastane kasuisa Egert Must sandistas. Kui lükata last vastu seina nii, et seina tekib mõra, siis on see vägivald, lausus Särgava ja mõistis Egert Musta 9 aastaks vangi. Tahaks tõesti esimese hooga öelda, kas tõesti selline inimene on olemas. Kas tõepoolest on võimalik, et piltlikult öelda su kõrval tänaval kõnnivad sellised inimesed. Tema kõndis ju ka piltlikult öelda ka meie kõrval, et ka sellised... pean ütlema pehmelt ja viisakalt tüübid tuleb välja, on olemas ja vaat see on probleem. Väikese Emili kohtuprotsessist on jäänud Helve Särgavalt üks osa häirima. See on Emili ema Keit, kes kohtust süütuna vabadusse jalutas, väites, et ei märganud vigastusi. Minule on küll väga raske seda selgeks teha, et mina usuksin, et ema ei saanud aru, mis tema lapsega tehti. Ma ei uskunud seda siis, ei usu seda täna. Mitte mingil juhul, et kui ma näen, et lapsel on ikkagi niivõrd suured, ütleme, sinised plekid ja siis uskuda, et ei tea, kuidas ja mis moodi, ja ta need sai uued sinised plekid, et teate, mina ja ma ei suuda ka seda mõista, et ma tulen koju, me vaata oma väikest last, et... Perevägivald on Särgava sõnul hetkel üks Eesti suuremaid probleeme. Ja tal on sõnum ka neile emadele, kes hoolimata vägivaldsest keskkonnast oma lapsega majanduslikel põhjustel normaalsesse keskkonda minna ei püüagi. Kas tõesti tükk leiba ja lapse elu, kumb ikkagi, kuidas öelda, et kui sa ei viitsi tööd teha ise ja elad sellest leivatükist, mis sulle antakse ja teisel kaalukausil on lapse elu, siis sa valid ikkagi selle leivatüki, et sa ei viitsi ise tööle minna. Siis ütleks küll, kas tõesti on ka selliseid naisi. Ja ma pean ütlema, jah, neid on. Enne teenistuse lõppu jõudis Helve Särgava veel ette lugeda ühe ajaloolise kohtuotsuse. Kui ta 25-aastase Ramil Kalilovi ja 30-aastase Roman Manko esimest korda Eesti ajaloos terrorismi kuriteos süüdi mõistis. Tegelikult mida see näitab? See näitab, ja näitas mulle ja tegelikult näitab kogu Eesti rahvale, kui hästi tegelikult töötavad meil need politsei institutsioonid. Siin ma pean silmas kaitsepolitseid just. Ja ma olen ka kuulnud, et keegi püüab ka teinekord seda sama ühte juhtumit sellega pagulastega seostada. See ei ole nii ja sellest ei tohiks nüüd küll teha jumale eest mingit hirmu vaabulat, et oi, et kui siia tulevad nüüd pagulased, et mis siis küll saama hakkab. Sellepärast, et palun väga vaatame, kui palju meie nii-öelda põliselanikud, eestlased ju kuritegusid toime paneme. Mis me siis ütleme, eestlased tuleb siit välja saatame. Lõpetuseks paneb Särgava südamele, et pagulaste kõrval tuleks keskenduda probleemidele, mis eestlasi igapäevaselt tegelikult saadavad. Vägivalla teod oma laste, aga täpselt samamoodi nende laste emade ja lähedaste vastu. See on tänase päeva üks tõsisemaid küsimusi.
See on probleem, millega tuleks tegelda.